A film kipat pat hin Taj Mahal hung kimun ahi. College khat hin student ho hin a leader u akilhen uvin. Tichun election a umin vote ape tauvin ahi. Oja jong chu a vote simnan akitimo lheh jeng uvin ahi. Ajo jo nan hero pa, hiche film a dinga Raj kitipa chu hung kimun ahi. Aloipa chun election ahin jou tan ahile, amaho jong kipapi nan aloipa chu aloppi uvin. Hero pa jong chu alam tan ahi, Salman Khan jong chu. Tichun amasanga chun nungah ahoi tahtah jong chu akilih lele hinla aman adon pon ahi. Tichun aloipa election jo chu akipapi jo in ahi. Hitia kipa lai toh, alam lam lai toh in group khat hung lenglut uvin hung kidel tauvin ahi. La group hung lenglut ho chu koima dang hipon, election joulou ho chu lunghang uva tia chu kidel a boina ahin sem a. Aman aloi ho toh kitho in boina ahin sem ho chu vo tah in avo tauvin ahi. Alangkhat a nungah khat Nirjara kiti nu hung kimun ahi, aman la asah in Pathen ahouvin, ama hi mi chonnem tah le mi jachat sese ngai tah ahin, aman temple ho sutheng jin, bong ho avah jin ahile, aumchan ho chu priest pa chun aven ahile, anungah aphatah hi ama hi high school chai teng le ji neisah ding tai atin ahile, apa jong chu priest hin, a upa jong chu Rameshwar kitipa chu anom pon ahi. Lekhasim angah lou lai ding ahi, ajeh chu lekhasim hi avat nalai, ken jong kajinu ding hi lekha them ding kadei. Alangkhat a Raj chu mihao tahte insung khat hi ahin ahi. A upa chun mi toh nakinah nah ho hi ngadoh in tin aphoh in ahile, Raj chun ahipoi, mi kakithopi hi atin ahile, upa chu hung lang, hiti chu mi kithopi hipoi atin, aphoh tah le aphoh in ahile, a unu chun ahin kham in ahi. Raj jong chu alung ahangin adalha tan ahi. A upa jong chu Raj chunga i kilo ding hitam tin alunggim lheh in ahi. Ajing nikho chun Nirjara toh Indu kiti nu chu college a chun ahung lhon tan ahile, Indu chun laiya toupa Raj khu junior ho chunga kilet a kiletsah ahi, kiasah ahi atin thipbeh chan ahung lhon tan ahile, amahon ahe lheh uvin, aga kou khoh khoh kit uvin ahi. Aman jong amin ho chu adong in ahi. A notebook khat chu aga la in, aga ven a peacock mul khat amin, amahon chu anuisat tauvin ahi. Abu jong chu aga tep peh in ahile, numeinu chu akhut kisop in atui jong chu ahin pe paipai kit ngal in ahi. Raj chu alungdong lheh in ahi. Phat in a family ho adoh a ahile, kanu athi tai atin, aman jong ahin soldoh tan ahi. Hitichun ipu Salman Khan chun nungah nu chu aven ahile adei lheh jengin ahi. Hichea chun numei khat angol thim dehduh khat hi Raj koma chun ahungin, neh ding neipeh o hung tin ahile, Raj jong chun amasanga dukan pa kom chun, ama neh ding hin pe o aga tin ahile, aga chen ahile, group khat chun, mi engse group khat chun atoh a ahin holhah peh tan, Raj chu alunghang in aphoh tan avo tan ahi. Hiche chu nungah nun amun ahile, Raj chu akicha cheh cheh jengin, khat pan ngaidam kithumin, numeinu chu angol thim nu chu akithopi in ahi. Raj birthday ahi jeh chun amahon temple a chun ache tauvin ahi. A upa chun jan hi ami voh jeh chun ahin phoh kit in ahi, Raj chun dalhah ding atin ahile, a unu chun akhamin amaho jong temple a chun ahung lut tauvin ahile, asunga chun nungah nu chun la ngeitah in asan ahile, Raj inkote jong chun apachat lheh uvin, Raj jong chun aven ahile adei lheh jeng tan ahi. Chukhen a hin hero pa chun nungah nu chu aga kouvin akihoupi tan ahi. Numeinu chun onem tah in adonbut in ahi. Hiche keuseh a chelouvin aneh athei sem khat chu aga nehsah in ahile, Raj chun aduh lheh jengin ahi. A college a chun competition khat aumin ahi. Nirjara jong chun point khat recite abol ding dan ahi. Tichun stage a chun hung dingdoh in, miho chun totnopna anei uvin ahile, Salman Khan chu hung dingdoh in, ahung pao penpen namai kha ding atin, numeinu koma chun continue in ati tan ahi. Aman jong numeinu umchan chu aven ahile lungset mong mong dan ahitan ahi. Hitichun in lhun lhun in Raj jong chun numeinu notebook chu aven, peacock chu aga la den alungthim in la asa tan ahi. Tumse milna, baat karna, acha laga, lagta hai ti chu um dan ahi la chu. Tichun alungthim a chun hung kichem tan ahi. Alangkhat a Nirjara unu hi kap pumin in in hung kilen ahile, Nirjara chun aven ahile alungdong lheh in ahi. Ama hi ajipan asuhgenthei a, hitia in a pat a ahin soldoh e, achapa jong alah peh a. Chule numeinu chun kakile lou ding tai, koi hitabang jong kom hon acheng ahi atin akap tan ahi. Nirjara in exam card akimansah jeh chun exam bol theilou dingin aum tan ahi. Hiche jeh chun Raj koma kithopina hung thumin ahi. Raj chu alungdong lheh in ahi. Mangthah nom tah a achen, onem tah chun ahoupi in, olmo hon ken nakithopi nange atin ahi. Raj umchan chu inkote chun ave uvin ahile alungdong lheh uvin ahi. Nirjara unu jong chun ajipa a pat a achapa lahdoh thei ding chun sum ahol tan ahi. Hitichun Raj chun niseh le numeinu chu angah jeh in aloi ho jong chun numeinu min a chun hero pa chu akou jiuvin athanom ji lheh jeng e. Aloipa chun a inkote kom Raj umchan chu asei in ahile, inkote jong chun akipapi lheh uvin ahi. Alangkhat a college a hin library a hin Heropa jong chu nungah nu chu ahung hol in, amanu mun khat a chun akimuto pi in. Tichun ajol tan ahile, amanu apa chu aga seise in ahile, numeinu chun, hetlou kah chun hinge ahin kiti kha in ahile. Red chun numeinu vang anom tai tin kipah tah in tichun, lungset kanei tai atin, kipah tah in alam tan ahi. Nikhat in Red jong chun numeinu gift ding hin angah tan ahile, a upa Rameshwar chun school a dingin ahung thah in ahile, Red chun aven in lunghang tan ahi. Amanu Rameshwar chu aga pui in, Rameshwar kom chun, numeinu kom vel a khun ana um kit hih in, atin agih tan ahile, khatpa jong chun mi phatah ahi jeh in imacha aseipon tichun adalha tan ahi. A upa jong chun sei ding atin aga kham in ahile, nommo sa jep in asei tapon ahi tichun ache, asol pai pai tan ahi. Hitichun Red toh Nirjara jong chun akimuto kit tan ahi. Red jong chun numeinu chu gift apeh got chu ape tan ahile, Nirjara chun akilah nom pon ahi. Red chun ajahcha ahisah in, kilen, kilen ati vangin akilah nom pon ahi. Numeinu jong chun, ken nanga hin lunggel imacha kanei poi tin ahile, Red chu alungdong lheh in ahi. Red jong chun, nei lungset lou ham atin ahile, numeinu chun kalungset khapoi e tin atin ahile, Red chu ahung lhase tan ahi. Red jong chun Nirjara koma chu ibola nei lungset lou ham, nei lungset poupou a ahile, kahina jouse kagundatna ho hi kapailhah ding, nanga dinga bou kahin ding ahi atin ahile, numeinu chun adalha got tan ahile, aga kham in numeinu chun ahin sen in ahile, Red jong chu chomkhat chu angol abang jeng in ahi. Ajing nikho chun Red loi ho chun numeinu chu iti lunglah a Red kilungset sah ham ti chu akihou tauvin ahi. Aloi ho lah a Islam kitipa chun nahina jouse hi pailha le chun mipha nahi ahin het tengle hung nom tante atipeh in ahi. Ajing nikho chun Red loi ho chun miphalou group khat chun ahin vo tauvin ahile, Red jong chu alung ahangin, miphalou pa vo dinga chun cinema hall a chun ahung lut tauvin ahi. Amahon ahol uvin, amu mu phat uvin, achom lut uvin, avo tauvin, tichun bazar sung laitah chun ahung kidel to tauvin. Red jong chun miphalou pa suh ding got laitah in Nirjara numeinu chu amun ahile, aloipa Islam thusei chu ageldoh in alha tan ahile, aloipa chu alungdong lheh jengin ahi. Aloipa Islam chun Red koma chun, numeinu hin nalungset behseh a ngol nabah jeng tai, naloi khat boina jong napang thei tapoi, atin ahile, Red chun ahipoi e, tichun gel hih in ti agakham in ahile, Islam chun numeinu chu ngol pipi da tan, ji nei vah ding tai atin ahile, Red chu ahung lunghang in, aloipa chu alol bul in ahin man in ahi. Tichun aloi ho jousen aphel uvin, numei angol nu chun aphel in ahi, aman aloipa chu apeh tan, apeh in, uichal jongchal, atin asuh tan, asuh tan ahi. Aloipa Islam chu alung ahangin, kei naloi chunga nakhut naga lha ham, atin ahi. Nilhah aloi hon bar a ju adon pet u hin, Red jong ahungin aloi ho jouse chu asoldoh in, Islam koma chun atouvin ngaidam akithum tan ahile, aloipa jong chun ahin ngaidam in ahi. Hitobang thil asoh vanga chun Red chun numeinu chu amil deh pon ahi. Ken jong kamil got in kamil thei poi, angol kabang jeng tai, i kati ding hitam, atin ama jong alungdong lheh in ahi. Ahinkho sunga chun ama amin seh seh bou chu agel gel jeng tan ahi. Aman numeinu toh ana umkhom lai ho, nomtah in hinkho ana man lai ho chu agel in, tichun angol bangin akisa tan ahi. Pathen kom jong chun mitlhi pumin ataovin, Nirjara chu neipe teitei in atin ahi. Alangkhat a pasal khat hin numei khat chu a-eng eng in abol tan ahile, Red loi ho hin amun, Red koma chun ahung sei uvin ahile, Red jong chu abai chun alhung pai ngal in. Tichun mi ho chu ahin ban uvin ahile, asunga chun Nirjara unu chu ana touvin ahi. Nirjara unu chun sum eipeh diu ahi ati jeh a chu, laiya kaum e atin ahile, Red chun athu umdan chu asei in ahile, numeinu chun najou jousen tin aga beng in ahi. Umdan mi ho hin Nirjara unu chu akijoh got u ahi. Hinlah ama hin ahetdoh lou ahi. Hitichun Red chun numeinu chu ahin podoh tan ahi, mi lah chun thipbeh a chan apodoh got in Nirjara chu ahin mun ahi. Red hin numeinu hi Nirjara unu ahi ti jong chu ahet lou ahi. Red in jong numeinu chu a in uva pat a gamla tah chun aga thahdoh in ahi. Chutile mi jouse chun imacha se agel lou ding jeh chun, Red jong chu Nirjara unu jipa koma chun ache in, vot tah in aga vo in, ajinu asuhgenthei jeh chun, chule ajinu gakipui le kit dingin asei in ahile, khatpa chun ngaidam akithum in athusei chu anoppi in ahi. Rameshwar chun Red koma chun kipa thu asei in ahi. Red in jong onem tah in aga houpi in ahi. Rameshwar chun Red vang mipha ahi tin agel in ahi. Ajing nikho chun Nirjara unu jipa chu in a chun ahung vahlut tan ahile, numeinu chun, chapangpa kilah ding sum kanei naipoi atin ahile, ajipa chun, chapangpa peh a kahung ahipoi, nang pui a kahung ahi atin ahile, ajinu jong chu akitai lheh in ahi. Nikhat in Nirjara jong chu temple a chun ahung kit tan ahile, Red chun ana kham in kihoupi ding agon ahi. Numeinu chun kakihoupi nompoi tin adalha teitei in, Red chun akham teitei in ahile, numeinu chun ahin sen in mi lah tah chun, nang tobang mi phalou mi gunda imacha le katipoi, kakom kavel a um hih in atin ahile, mi ho chun asuhgenthei got ahi chun ahung phoh uvin ahi. Nirjara chun a upa Rameshwar koma chu a unu le ajipa phatah a chenkhom dan thu chu ahung sei in ahile, Red chun, hichea ikithopi u chu koima dang ahipoi, Red ahi, Red in ima jouse abol a, ajipa chu aga puilepeh ahi. Chule ama hi mi phatah ahi, mi phamo ahipoi, mi chondih tah, mi lungtheng tah ahi, tin ima jouse chu Nirjara koma chun aseipeh tan ahi. Numei nu jong Red chu agel in ahile, phatseh a ama koma ana um a, aboina jouse a ana kithopi ho chu agel in ahile, akisih in, ngaidam kithum ding ati tan ahile, phut lou helou a chun van khat ahungin, koima dang hilou Red mama chun ahin kailut tan, numei nu chu mun khat a chun chair a chun ahenbet tan ahi. Nirjara jong chu akicha lheh in ahi. Red chun akihenna khao chu alhap peh in, ola thu sei le tin ahile, numei nu chu aval thim deh deh in, Red chu ahung lhang in, chair chu alan asep tel tan ahi. Red in numei nu koma lungset dan thu ho chu phatah in aseipeh in, nang jeh a hi angol kabah jeng hitia hi, mingol banga hinkho kaman, lunggel jong kanei theilou hitai, tin. Tichun lungset dan thu ho chu asei in ahi, numei nu chu kuh thim thim in ana jam mang kit in ahi. Red jong chu alunghang val jeng in, tichun numei nu chu aga man in, ahile numei nu chu akicha in tol a chun atou den jeng tan ahi. Red chun lungset tah in, minute 2 hijongle kasei ding hi nei ngaipeh in, atin atao tan ahi. Red chun ahile, low caste kahi jeh a hi nei deilou ham, atin lhaset tah in thu asei in, chujongle Rameshwar toh kamu khom jongle kalung ahang jin, kathang jong ase ji, atin alungset dan thu ho chu asei in ahi. Red jong chu lhaset tah in bang lang angan akap tan ahi, numei nu koma chun, nei dalha tan atin Pathen koma jong chun akiphin tan ahile, numei nu chun ahin tuh in ahin jol lungdam kit in, nang kalungset in e, ahin ti tan ahile, pasalpa jong chu akipah lheh jeng tan ahi. Tichun la khat aum in, la asa lhon in kipah tah chun la asa lhon tan ahi. Red jong chu nikhat bike in ahung kitol in ahile, tila ana voh ji ho chun gari in ana ting uvin, Red chu accident tan ahi. Amahon Red chu in khat a mun khat a ahin pui uvin, tichun avo tauvin ahi. Red jong chu akithuh in ahinla achangseh jeh chun accident toh ahile apang thei tapon, miho chun amat uvin alu chu atakeh peh tauvin ahile, Red chu chat thei louvin angol bangin aum tan ahi. Red kisuhkhahna chu doctor pa chun aven ahile, anasa lheh jeng in ahi. Aman jong ajen dam thei dingin atahsan tapon ahi. Aloi ho chun lungkim tah in angah uvin ahi. Doctor pa chun a inkote koma chun, Red hi kijen dam thei taponte, ama ngol ding ahitai, atin ahile, a unu le upa chu akap tan ahi. Alangkhat a Nirjara nungah nu jong chun heropa gelnan hinkho chu amang tan ahi. Ama houpi thei hih jongle khatvei beh kakimupi nom e, atin ahile, aloinu chun haimil tan, atin aseiyin ahile, iti kalungset khat chu kamo ahaimil ding ham, atin numeinu chu anom mong mong pon ahi. Alangkhat a Red jong chu ahung thoudoh in, ahung pengin alu chu na asan ahi. Train gin ho le min avoh gin ho chu alungthim in alhoh in aging jin, hijeh chun akitom tom jengin ahi. Niseh le hin a unu chun Red chu ahung ve jin, bu ahung nehsah jin ahi. Nilhah khat jong Red chu achamcham in ana vah doh in train lampi chun achen ahile, train chun atat lih lih chen in ahi. Chukah chun mi khat hin ahung huhdoh man in ahi. Doctor pa chun a inkote koma chun, ahin hi avangphah ahi, ahinla koimacha hetlou ding ahitan, jendam thei jong hitapoi. Lunggim lungnat pohnat kiti ho ahet talou ding, pao pao theilou ding ahitai. Hiche jeh chun mingol ho koma hin koi tauvin, Pathen koma tao tilouvin, Pathen in adamsah lou le hahsa tai, atin ahile, athu kisei chu aloipa chun angai in angai thei pon, doctor pa chu akinah apin ahi. Islam chun Red unu le upa koma chun, hiche muna Red koi ding chu kadei poi, ajeh chu mi jong mihem bol a abol lou, ganhing banga abol u ahi, atin doctor pa chu akinah apin apotdoh tan ahi. Doctor pa chun asei them them in ahile, khat teni jong chu gel lhah ding mo in ahin gel lha lhon tan ahi. Islam chu alunghang lheh jengin ahi. Red unu le upa koma chun, doctor pa chun amadon amadon asei bouve. Hospital a hi aumsah nom lou jeh a, midang sum mu ding adei jeh ahi. Ken sin nange, ken kibui boipi nange, Red chu koi pou te, atin ahile, Red unu chun ahin bengin ahi. Red upa chun, nalungset ni jong kahe nai e, hinla hithei tapoi, tin, tichun akap lhon tan ahi. Red upa chun Red koma chun achen, tichun adam bang bang in akihoupin, abang khat abeng gon, tichun akap, aka toh athu in, Red koma chun, nei donbut in, kamchang khat beh, atin, tichun ahoupin, hinla Red chun adonbut mong mong tapon ahi. Tichun Red chu mingol ho umna dingin ahung potauvin ahile, mingol ana kithopi ji nu chun a-it lheh in ahi, anung ahin delpeh in ahi. Hitichun Red jong chu mingol ho jeh a chun aum tan ahi. Hichea mi um ho chu angol thei lheh jeng uvin, mingol hina kikah uva chun lunggel jong ahepouvin, tichun amatot amatot a chun atou lele jeng uvin. Red jong chu ani ani chun themkhat khat ahung ching cheh chen, thempu ho chun aha jen lheh uvin ahi Red chu. Tichun Red jong chu themkhat khat in ahung vah lele thei pan tan ahi. Alangkhat a adongmanu Nirjara jong chu Red ngai a chun hinkho amangin bu neh ji tui don ji ahetapon ahi, tichun ama akap akap jeng tan ahi. Red beihel in nikho mang thei tapon ahi, Red unu le upa chun. Red chu ahung ve lhonin, aloi ho jong ahung ve lhonin, tichun adam laiya ahin banga chun apolgo uvin hinlah ahithei tapon ahi. Hitichun Red chu thempu ho chun aha jen lheh jeng uvin ahi, Red jong chu ani ani a chun kho ahe cheh cheh in adam thim thim jengin ahi. Numeinu jong chun Red loi ho kom chun Red chungthu chu aga dongin ahile, khatpa chun seiding ahe behseh pon ahi. Aloi ho ahin, adongmanu ahin Pathen koma chun hitichun ataovin thempu ho chun jen thei thei chun ajen uvin ahi. Apa chun nirjara niseh a taona man man jeng chu apa achan ahile, aupa chun thil jouse chu aseipeh in Red in a insung dinmun akithopi a, tia nirjara toh akilungset angol thu chu aseiyin ahile, apa chun nirjara chu alungset lheh in aga tilkhouvin ahi. Hitichun numeinu apa chedoh doh chun ataona chu ajom pai kit in ahi. Thempu ho chu akithouvin tichun ajen tauvin ahi. Numeinu taona jal ahin thempu ho jenna jal a chun kho ahin he tan ahi. Hung chingdoh tan ahile ama khauvin ana kihen in mingol ho jel a chun ana kikoi in ahi. Mingol ho chun aumchan chu aveuvin ahile anuija lheh jengin tichun anuisat uvin ama apeng jeng tan ahi. Alangkhat a Red upa jong chu sun le jan a chun akap kap jeng tan ahi. Red chunga ana thilbol ho chu kisih in ahi. Red jong chun thempu ho kom chu neilhadoh tauvin atin ahi. Thempu ho chun adam ding chu atahsan pon ahi. Nirjara jong chun aupa Rameshwar koma chun Red gave hite tin atemin ahi. Red jong chu hiche nilhah chun atouvin akap kap in ahile athilbol bol chu anui le anui uvin, mingol ho chun abol uvin ahile akhao chu ana loidoh peh uvin ahi. Ama ajamdoh got in mun khat a chun akitang lhan in nasatah chun akisukha tan ahi. Jingkah hin Nirjara le aupa Rameshwar chu Red ve dinga chu mingol jel a chun ahung lhon tan ahile, numeinu chun mingol ho chu akicha lheh in ahi. Achaichaina Red chu kisuhkhahna lentah amaho ho chu aven ahile, ama ave ngam pon hijeh chun aupa in ana puidoh tan ahi. Numeinu chun aneh athei du pen ho chu akom chun adalhah peh in ahile, Red jong chu ahung khangdoh in numeinu chu akouvin, itia pen vangin mingol ho chu thethu jeh chun aja thei tapon, aman akhao chu abot in ahile, abotdoh thei tapon, amo kap tan ahi. Numeinu chu in lhunga chun ahung kap tan ahi. Numeinu pa chun numeinu mingol jel a ache thu chu inkote kom chun aga seipeh in ahile, Red inkote jong chu ahungin numeinu koma chun, Red haimil tan, ama hi angol ahitan, nangin jong namalam hinkho sonin lang ji phatah anei tan, haimil tan atin ahung jol lhon tan ahi. Numeinu chu atou lhan akap jeng tan ahi. Numeinu keuseh hilouvin Islam le aloi ho chu Red ngaiyin akap tauvin ahi. Islam chu ahung kihan lah kit jin ahi, Red dampai ta chu ati vanga chun ahin geldoh kit jin akap thah kit jeng jin ahi. Nikhat in Red jong chun security ho chu ahin voh in ama hung jam tan ahi. Alangkhat a numeinu ji nei dinga chun ana kigongin, Red jong chu akengna pumpum a chun twi ti lamlen ti ahin palin in langa chun ahung lhai tan ahi. Alangkhat a numeinu jong chu ji nei ding ahitah jeh chun ji nei dinga chun akigo tan ahi. Hinlah kipah pon akap kap jengin ahi. Aji ding pa jong chu ahung tan ahi. Aunu koma chun, ji kanei nom naipoi e, kei hi Raj bou kalung asei e, tin akap tan ahi. Alangkhat a Red jong chu gamlah chun ahung lhai in numeinu kom lang chu ahin deltho tan, tangsong chu ahung vahlut tan ahi. Numeinu te in ahung lhungin ahile, decoration kibol ho chu aven ahile alungdong lheh in ahi. Ama jong insunga chun ol ol agache in ahile, mi tamtah ana ding uvin, alai chun numeinu thilong chun akijam in ahi. Ama jong chun sei ding ahe tapon, mi ho chu aha kap lheh uvin ahi. Tichun akoma chun atouvin, ama jong chu amo kap tan ahi. Hiche jou chun ama ngol banga chun ahung vahdoh in, aloi ho chun amu uvin akipah thei lheh, ahoupi uvin, koima ahoupi pon, aunu le aupa jong chun ahoupi in hinlah, Red chun koima adonbut pon ahi. Mingol nu chu aha pan lheh in ahi. Red chun achaina dingin aloi ho le aunu le aupa chu aga ve in, ama jong thipbeh achan, mingol jel a dinga chun atoudoh kit tan ahi. Red jong chu achaina a chun ama jong thempu khat in mingol ho, adamlou ho jen jeh chun apang tan ahi. Tere Naam film a kona hin lungset dihtah hi ipi ham itobang ham ti jong akihedoh in, chule lungset kiti hi thina thei ngolna thei ahi ti jong chu akihedoh in ahi. Hiche film a Salman Khan dinmun a hin ding le chun lungset dihtah hemi itobang ahi, hemi nahi ahile ichan geiya hah dem ti hi nahet ding ahi. Achaina chan gei in hin ngaipeh jin jong nachungin kipa thu kahin sei e.